Assalamu alaikum, Kadir Balent, İhlas Pintlerimiz. Bizge ötken videoda aytıp edim. Ötken videoda, mine Kazakstan'dan bir blogger getirip, Tokuda Kalesi, osu proyektke akelip, tanıstıraman dep aytkan edim. Oğruz Bey degen blogger jigitimiz bar, tanıysızlar, köpçülüğüngüz. Maşina igra oynatadı. Sol keçege tünde kütüp alıp, bugün taŋ attı, mine aytkanımızdai, bizdiñ proyektimizge keldi, azizler. Ya rahmet, ben Kazakstan'dan geldim, Astana kalasında tıram. Karalpağ jigittere tünün ortasında kelsem dep kütüp aldı. Jana Nauriz Bey ağamız turu aytıp atır go. Mine Azamat bende bugün tanısıp jatırmız. Osunday iyi iş jasap jatkanına öte kuanıştımın. Sizlerden anda birlikteriñizge, uyumşulduktarıñızga riza bolup otırım. Mina ağamızga kadimgidey үлкен кең үй салып беріп жатырсыздар, бұйырса аяғына дейін жетсін. Біз де сол игестің бір андай шетінде жүріп біз де ат салысқымыз келеді. Рахмет сіздерге. Біз бұдан кейін Марат ұстаға бардық. Марат ұста 90 күнде велосипед пенен Мекке Мадинаға барған азамат. Ол кісі де қайырымдылық пенен айланысады. 8-ге 8 болып салып отырған екен Марат ағамыз. Армасыңға келсеңіздер болады. Біздің халқымыздың қандай мейірімді екенін және де бір-бірімізге жәрдем қолымызды созып отырғанын бүтін дүнияға көрсетіп беріп отырмыз достар. Одан кейін Қазақстаннан келген қонағымызға Қарақалпақтың милли киімдері менен таныстырдық. Қарақалпақтың миллилігін, үріп-әдетін көрсету мақсатында Нүкіс қаласында жайласқан 40 қыз ресторанына мейманға келдік. Енді тағы да адамдар керек, кім керек біздерге? Шүкірлан. Апа, сен өзің вариантыңды айтып жібердің ғой. Мен вариантым бар өнерде. Мұрынды атасың не? Ойбай, апа, сен деген қазір. Зачем шүкірлан? Мұрын